Aanhi kita yana ha usa komunidad hiton Tacloban, partikular dinhi hiton Purok 4, hiton Barangay 95-A, Caybaan. May tawag dinhi hiton mga mulupyo nga nag-aaro hin maurukyan nga panimalay, pabahay. Kay it ira inukyan dinhi durong ka problemado ngan may mga paghilalaan nga damo iton posible mahimo nga sakit dara kay lulunupan hira hiton tubig. It aton location, aanhi kita dinhi hiton National Highway, National Highway, ha? Hiton Barangay 95, Caybaan. It akon kinamumutangan yana, atubangan hiton nga building, hain an building, iton. Agora building iton hiya. Amo iton, adi ka atbang hiton. Amo ini nga komunidad, atbang hini nga Agora building, ha Barangay 95, Caybaan, amo ito iton aton komunidad nga ginbisita yana. So, adi ha atbang ini. Iton, medyo masilaw, dak nakita maupay, ha. Pero amo iton, ito nga, ito yana, aton susudlon, ito nga komunidad, kay amo ini ito may problema nga mga mulupyo hiton ira kaukod didi ginlulunupan tubig. Bisan yana nga masirak, may-ada nabiaw nga tubig, asay pa kon nag-uuran. Kay baga makusog gud iton baha dinhi, ginlulunupan. Bisan iton ira mismo pinangangaturugan. Amo na ini iton Purok 4, hiton Barangay 95-A, Caybaan. An komunidad nga ginbabahaan nga bisan kon masirak, ginlulunupan hin tubig it ira lugar nga inuukyan. Salit hira dinhi, may-ada dinhi hira mga naghihingyap nga hira in mabalhin hin iba nga lugar, matagan hin pabahay ha kamatuoran, labi na kay maaram hira dinhi nga damo iton mga pabahay nga nagkakadudunot la didto ha norte Tacloban. Nga waray nangungukoy. O, amo ini hira, adi man. Dinhi. Adto na. Man. Iton kamutangan nira. Ha, tubigon, ha. Masirak yana, pero tubigon. Iton nira kinamumutangan. An tikang didto it kalsada, National Highway, amo ini kadi. Tubigon. Tubig dida, amo it inuukyan nira. Naglalapaw ito nga tubig ngadi. Ito nira kinamumutangan. Nganhi dinhi. Adi pa didi, man. Tubig ini, wala tuo. Ini nga lugar kay iranukan, tubigon, nga maaram kamo ini nga tubig kay mahugaw, steady, stagnant, kumbaga, ha in English. Posible gud ini nga may-ada ini mga mahihimo nga sakit para it mga mulupyo dinhi. Kinahanglan gud ini atenderan it aton gobyerno. Labi na nga, oh, tubigon, ha? Nakita kamo ito, tubigon gud. Ito nira mga, ini dinhi nga aton ginbabaktasan, medyo waray kay ha taas ini ginfilingan. So, nakakagbaktas hira. Pero oras ngani babaha, tubigon gihap ini, ano? Tagahawak kuno iton tubig dinhi, man, man, man. Kun, oh, ito daw. Amo ito nira tubig. Yana, masirak ini nga kinikita niyo. Pag ito in mag-uuran, dinhi nga kalsada, siring pa nira, tubtob tagahawak iton tubig. Nga diha atbang. Adi man. Tubigon, kulay green na, color green na iton tubig. Karuyag sidngon hini, baga maiha-iha na gud hini nga nagbibiaw. Ngan permanente na la, oh. Adi didi. Oh, balay. Ginlulunupan tubig. Ito dida, oh. Adi didi, anay, ha. Susudlon ta ngadi. Para makita ta didi. Ah, aray. Ini. Oh. Ani kita dinhi hit ira luyo, man. Tubigon. Amo it ira kahimtang, it ira inuukyan dinhi. Tubigon, mga intalon, siyempre, pinobre nga balay, kay mga pobre dinhi nga komunidad. Ini iton angay panginanuhon hit aton mga ngatanan nga hintawtungdan hiton ahensya hiton gobyerno, labi na it parte hit pabahay. Kay it ira hini ginaamanyangaw dinhi, matagan hira hin pabahay, mabalhin hira dinhi, hini nga lugar nga ira kinamumutangan yana nga panahon. Labot la nga tubigon, labot la nga tubigon it ira inuukyan, naninilikado gihapon hira hin mga iba pa nga mga kadelikadohan hiton naturalisa, sugad hiton landslide, ha? Bukid it ira kinamumutangan, man, bukid ini hiton Caybaan, tubtob didto, bukid iton, adi ha ligid na ukoy, ha? Man, bukid ito, bukid. Ha taas ha bukid, ano, ha? Amo iton dida iton ira inuukyan ngadto ha unahan, didto, may dapat didto mga kabalayan, hiton ligid hiton bukid dinhi ha Purok 4, Barangay 95, Caybaan. Nananawagan po ako kay Mayor Alfred Romualdez, ngan kan Vice Mayor Raymond Romualdez na buligan po kami, amon hingyap na Magkamay-ada po kami pabahay. Diri lang po ako. Damo po kami. Kita po niyo an amon ligid, amon kabalayan, na adi nagbabaha, diri pa po asya. Kay oras nga po in umulan, tubtob po didi amon hawak an amon panimalay, sakob balay, waray kami ginkakaturugan kay tungod an baha. Guti-y la po na baha, binabaha po kami. Kaya po, inuulit ko po, Mayor Alfred Romualdez, Vice Mayor Raymond Romualdez, nananawagan po kami sa inyo na sana po pansinin niyo po ang aming problema dito po sa Caibaan 95-A na Area 4 na mabigyan po kami ng pabahay. Nakikita ko po sa mga Facebook po ni Sir Radyo Abante. Radyo Abante na meron pong mga pabahay na diri po na nauukyan. Sayang naman po na kami po ang nangangailangan, mas nangangailangan ng pabahay. Dapat po, sir, na may-ada po kami, magkaroon po kami ng, ano, na isa po na pabahay. Damo po kami ngadi, diri lang po ako. Kumbaga po, sir, baga representative po ako sa isa sana, ukoy dinhi, na kinanglanon po namin talaga. Sana po, maano niyo po na aming higayon na makaano po kami na magkamay-ada pabahay. Salamat po at magandang hapon po. Adi gad la it amon concern, oras hin nauran, nabaha dayon. Ngan hirani pa gud kami it bukid, landslide, delikado ini dinhi ha amon. Tungod nga amo ini it amon kabutang, nanginginahanglan kami pabahay dinhi. Ngan oras hin baga guti-guti la nga uran, baga dinhi na tubig ha amon. Waray didi amon nakakapanginano kon ano it amon kabutangan didi, kon baga okay o diri. Kon baga matatagan man kami higayon, sana matagan kami pabahay. Kakarawaton ito namon. Ngan maupay it amon kahimtang ngadto it amon kabubutangan. Ngan safety ha amon ngatanan. Damo kami dinhi ha amon nga nanginginahanglan ito nga pabahay. Unta matagan kami ito nga amon pinanghinganlan nga pabahay. Amo na po. Damo nga salamat. Nananawagan po kami didi namon lugar, Area 4, nga mabuligan kami nga magkamay-ada pabahay kay guti-y la nga uran ngadi ha amon sulod kay nagkakamay-ada dayon baha. Delikado para an kabataan kay bangin makalulumos kay daan an kabataan bisan dako na baha, diri gud naiwasan, nalusong la gihap ha baha. Number one pa gud an amon, sir, kay bangin magkasistot mga kabataan. Hasta damo pa gud it kalamukan, sir, gab-i. Kay agi it baha, di man ito naano la gihap, bisan pa yana, waray na uran, pero it baha ada la gihapon. Sa atang kabataan, delikado kay dengue ba, sir? Kay usa pa gud yana it dengue. Amo ito naiwasan tas. Usa pa, ini nga amon lugar, sir, kay kuan man. Adi kami may bukid. Ano na pa dapat, ito dapat karuyag na magkapabahay una pa nga tuig, sir. Pero kay, wara man amon may na, yana, for the first time kamo, sir, nga bumulig kami, kamo amon nga magkamay-ada kami pabahay ngadi ha kuan sulod, sir. Amo, nananawagan ako kan Mayor Alfred Romualdez ngan an iya anak nga hi Raymond Romualdez, Vice Mayor, nga buligan po kami nga ngadi nga magkamay-ada kami pabahay kay para kabataan po nga nalusong it baha, para maharayo po it sakit, tapos magkamay-ada, maupay an mga kadaktag sa amon, magkamay-ada balay nga kalugaringon para nila kamo paiwason kay wara man kami, sir, kalugaringon nga balay, sir, mga squatter la kami ngadi, sir, kay iti katuna, sir, sunod. An tag-iya ngadi, makadi naman, papaiwason gihapon kami, waray gud kami ibang uukyan, sir. Amo, sir, nga naarbo kami bulig. Amo ini iton kabutangan hito aton gobyerno, hito aton komunidad. Samtang may-ada mga pabahay didto ha Norte Tacloban o kon diin-diin pa man nga waray na nangungukoy, nagkakadudunot na la, ha iba nga dapit hit aton mga komunidad, pareho dinhi ha Barangay 95A hiton Caibaan, damo nga mga molupyo ito nag-aamanyangaw nga matagan hini nga pabahay hit gobyerno ngan mahimutang hin mauraupay iton ira kahimtang kontra hiton ira kinamumutangan yana nga damo iton ira inaaraba nga kakurian dinhi. Naglalaom kita nga pinaagi hini nga report, an aton mga intutungdan nga ahensya hit gobyerno, pati iton mga non-government organization, mapukaw iton ira mga kasingkasing, mga panhunahuna nga bisitahon in dinhi nga komunidad ha Barangay 95-A, partikular, babalikon ta it lugar, partikular, Purok 4, Barangay 95-A, bisitahan niyo ini. Bis kamo kumita mismo hiton ira dinhi kahimtang adlaw-adlaw. Tikang dinhi ha Purok 4 hiton Barangay 95-A, Caibaan, ako hi Fred Padernos, naghatag hin report para han Radyo Abante, SJTV.